Norðanbálið gengur enn yfir landið og það er víða orðið vetrarlegt á norðan og austanverðu landinu. Samgöngur fóru úr skorðum vegna mikillar snjókomu og hríðaveðurs. Kalla þurfti til meindýraeyði á dögunum þegar kakkalakkar sáu skjótast ganga nýrnadeildar Landspítalans í Fossvogi. Spítalinn telur sig vera búinn að farga þeim öllum. Forsetamaki, forsetamaður eða forsetafrú, skiptar skoðanir eru hvað eiginmaður nýkjörins forseta Íslands skal kallaður. Þetta er í fyrsta sinn í sögu lýðveldisins sem maki forsetans er karlkyns. Stórir fjárfestingasjóðir hafa breytt evrópskum fótbolta með því að kaupa upp fjölda liða samkvæmt nýrri rannsókn. Prófessor í íþróttafræði segir Evrópubúa hafa selt sál sína hæstbjóðanda. Hefðbundið skólastarf brotið upp í grunnskólum landsins síðustu dagana fyrir sumarfrí. Við kíktum á boltaleiki, strumpastríð og pilsuát í dag. Komið sæl. Í gærkvöldi tóku veðurviðvaranir gildi fyrir nær allt landið vegna norðvestan storms og hríðaveðurs. Ólöf Rún Erlendsdóttir, fréttamaður á Norðurlandi, hefur fylgst með veðrun í dag. Já, Ólöf, þetta eru ekki hefðbundin vorverk fréttamanna að fjalla snjóbil. Nei, ekki beint. Ég ætla að sjálf átti ekki vonaði að standa akkurat svona vetrarvakt fyrir en allavega að loknu sumri. En að hverju þarf fólk að huga á meðan þessi hvellur gengur yfir? Það eru auðvitað lausamunirnir, hvort sem að það eru trampólín, garðhúsgögn, blómapottar eða eitthvað annað og auðvitað bara fara varlega á ferðum þarna úti þar sem að þetta vetrarveður gengur yfir. En í Mývatnssveit er mikill vetur, þar vöknuðu börn upp við alhvíta jörð í morgun og ferðamenn voru strand vegna veðursins. Bændur hafa haft miklar áhyggjur af skepnum sem þurfa að bíða úti og fólk hefur einnig haft áhyggjur af smáfuglum sem gætu drepist vegna veðursins. En leið okkar, fréttateymisins og Akureyri, lá upp í Mývatnssveit í dag, en að þessu sinni að þá fórum við ekki lengra en upp á Mývatnsheiðina. Já, eins og ég gerir ráð fyrir að sjáist á mér að þá veðrið orðið heldur betur leiðilegt. Við Andrea María Sveinsdóttir tökumaður ætluðum inn í Mývatnssveit að mynda aðstæður þar. En eins og þið sjáið þá bara hreinlega ég ekki viss að við drífum þangað. Rúf bíllinn eins og aðrir eru komin á sumardekk og við bara hreinlega förum ekki lengra. Versta veðrið hefur verið á norðan og austanverðu landinu. Bálkvast hefur einnig verið á suðausturlandi. Fólk á laugum hafði einnig gert ráðstafanir en þar var veðrið þó talsvert þolanlegra. Við vorum búin að taka hérna til að mynda hérna sólbekkin út en nú eru þeir bara konir í var hérna bakvið. Hugur flestra hjá bændum sem eru vanir hreti í júní en þó ekki að það vari svo lengi. Þess að ég var að vinna skalli sér á kjördag og var hérna í andirinu þar sem að bændur koma saman. Þeir töluðu allir það voru allir að tala þetta, þeir höfðu mikla áhyggjur að þessu. Á hótel Laugum var gert ráð fyrir að einhver bókuð herbergi yrðu tóm í nótt vegna samgöngutruflana. Við þurftum að svona ringa til hérna allavega svo þetta fjúki ekki allt í burtu. Ferðamenn við Goðafoss voru svo heldur kuldalegir. Is this weather what you had in mind? Definitely not. I'm a tour guide since 5 years. I live in Keflavík, so I'm always traveling somewhere around and this is something unusual, of course. Did you know that there's a level 2 weather warning for Iceland for today? Yeah, we did read that on the weather service website. Because some places we wanted to visit, we can't go now because the roads are closed, so we're making the best of it right now. Já, við bendum fólkið auðvitað á að fylgjast vel með færð og veðri áður en að það heldur að stað í dag og sérstaklega þá ef það ætla sér yfir fjallvegi. En á Austurlandi var það aðallega vindurinn sem var til vandræða þar fuku bílar út af vegi og skip losnaði úr Norðfjarðarhöfn. Rúnar Snær Reynisson, fréttamaður okkur á Austurlandi, hefur fylgst með framvindunni þar í dag. Það fór að hvessa hraustlega miðnætti og fór ýmislegt lauslegt af stað við hús, ruslatunnur og fleira. Í Neskaupstað losnaði uppsjávarskipið Barði NK frá bryggju þegar landfestar við stefnið slitnuðu. Starfsmönnum síldraminslunar tókst að koma skipstjóra og hásetum borð sem keyrðu skipið aftur að bryggju. Björgunarsveitin Gerpir aðstoðaði svo við að færa skipið á öruggari stað og binda það við bryggjuna.
Rúta með starfsmönnum álversins í Reyðarfirði fauk út af veginum á milli Fáskrúðsfjarðar og Stöðvarfjarðar í nótt. Þrír voru í rútunni og sluppu ómeiddir. Þá fauk húsbíll á hliðina á Steinasandi í Suðursveit í hádeginu og var vegalokun frá Djúpavogi til Hornafjarðar framlengdum stund alla leið að Jökulsárlóni. Í Hamarsfirði við Djúpavog fór vindkveða upp í 57 metra á sekundu í nótt og á Egilsstöðum sveifluðust trjákrónur hressilega í görðum. Við götuna Hjarðarhlíð brotnaði stærðarinnar tré í látunum. Þetta Úlfa Reynir sem hafði náð talsverðri hæð. Sorglegt var að sjá svona fallegt tré skemmast í rokinu. Það spáir áfram hvassviðri, kulda og úrkomu allan morgundaginn en lægir á fimmtudag. Nýrnadeild Landspítalans í Fossvogi er í gjörgæslu vegna óværu sem skaut upp kollinum þar fyrir nokkrum vikum. Erlendur ferðamaður sem var lagður þar inn fyrir stuttu reyndist vera með fleira í farangrinum en hann hugði. Og það kom í ljós að í farangrinum leyndist því miður óargadýr, kakkalakkar og við fórum strax í það að greina hvað var í gangi. Það tók ekki langan tíma að finna það út. Hringt var með hraði á myndireiði. Einangraðum farangurinn, svo það er búið að flytja hann á örugga stað og búið að eitra í hann. Kakkalakkarnir voru langt að komnir, samkvæmt upplýsingum fréttastofu höfðu þeir ferðast með manninum frá Afríku. Þrengsli kom í veg fyrir að deildin væri rýmd að fullu. Og ég eru sem sagt með hana bara í, eins og ég segi, bara virkilega undir smásjá. Ekki segist Guðmundur klára því hvaða tegund á hér í hlut, en eftir því sem næst verður komist er afbrigðið þýst. Þetta voru svona dýr á þessari stærð, tommukvikindi, 2,5 cm svona max. Þótt tekist hafi að útrýma sjáanlegum kakkalökkum, gætu þeir hafa skilið eftir sig afkomendur. Það geta lengst egg sem er að klekjast út og við erum að reyna að stoppa þann feril sem að gæti áttu stað. En eru þá nýrnadeildin í Fossvogi og húsið í heild laust við þennan óvænta óvelkomna gest? Að svo stöttu já, við höfum ekki orðið varum við neitt sem sagt, síðasta tæpu vikuna og en við erum ennþá með hana eins og svokalluðu gjörgæslu. Útlendingafrumvarp dómsmálaráðherra var afgreitt úr allsherjar- og menntamálanefnd Alþingis í morgun. Frumvarpið felur í sér fjórar megin breytingar á núverandi lögum. Hert verður á skilyrðum fjölskyldusameiningar, dvalarleyfistími verður styttur, breytingar gerðar á kærunefnd útlendingamála og afgreiðslu kærumála hraðað. Sjálfstæðismenn hafa lagt áherslu á að máli verði afgreitt áður en Alþingi fer í sumarfrí í næstu viku. Frumvarpinu var vísa til allsherjar- og menntamálanefndar að lokinni annarri umræðu í síðasta mánuði og nefndin lauk sinni umfjöllun í morgun. Formaður nefndarinnar segir að samhljómur hafi ríkt meðal þingmanna stjórnarflokkanna afgreiðslu málsins, þar á meðal fulltrúa Vinstri grænna. Já, það var mikill stuðningur við að afgreiða málið út úr nefndinni og það er sem liggur fyrir nefndarálit frá meirihlutanum þar sem allir fulltrúar stjórnarflokkanna taka undir. Svo veit ég nú ekki hvort að muni birtast einhver minnihluta álit líka, en það verður að minnstakosti eitt álit. Yfir 20 umsagnir bárust nefndinni á meðan frumvarpið var í vinnslu, meðal annars frá Rauðakrossinum og Íslandi og Barnahjálp Sameinuðu þjóðanna sem gagnrýndu ýmsa þætti frumvarpsins. Bryndís segir að reynt hafi verið að bregðast við þeirri gagnrýni sem kom fram. Mín skoðan er svo að þetta séu mikilvæga breytingar og okkur í meiri hlutanum. Við erum að færa löggjöfina nær því sem þekkist á hinum Norðurlöndunum og ég held við séum með gott mál sem er vel unnið. Við höfum vissulega hlusta á öll sjónarmið en það er ekki hægt að verða við öllum sjónarmið. Áttu von á því að það sé meiri hluti fyrir þessu frumvarpi hér á Alþingi? Ég treysti því og veit það að þetta mál verður afgreitt núna áður en við förum í sumarfrí. Skiptar skoðanir eru hvað beri að kalla eiginmann verðandi forseta. Í fyrsta sinn frá stofnun lýðveldisins verður maki forseta Íslands karlkyns. Það Björn Skúlason sem eiginmaður Höllu Tómasdóttur en Halla tekur við forsetaembættinu 1. ágúst. Það löng hefð fyrir því að kvenkyns maki forseta sitja á Bessastöðum og kallast á forseta frú. En hvaða titil fær Björn eiginmaður Höllu? Forseta maki, forseta herra, forseta bóndi eða forseta maður? Eða ber að halda í hefðina og kalla hann forseta frú? Fréttastofa fór á stúfana og kannaði hug fólksins í landinu. Hvað hefur að kalla hann? Ekki bara stuðningsmaður? Forseta maður eða hvort þetta sé bara forseta maki forseta. Er það ekki bara flott? Ég veit ekki. Kokkurinn á Bessastöðum. Þetta er eiginlega mjög erfið spurning. En það sé ekki bara maki forseta. Líflegar umræður hafa sprottið upp á samfélagsmiðlum hvaða orð sé best að nota. Fréttstofa setti litla könnun í loftið og viðbrögðin létu ekki á sér standa. Hægt var að kjósa orðin forseta maki, forseta maður, forseta herra, forseta frú, forseta bóndi, já eða eitthvað annað.
Flestir völdu orðið forsetaherra en næst flestir völdu forsetamaki. Þá borist yfir 300 tillögur einhvern annan titil, til dæmis Bessastaðabóndin, Bessastaðafýr, Bessastaðagaur eða bara Björn. Bara forsetamaður, forseta eiginmaður. Ekki forsetafrú. Forseta herra eða eiginmaður forseta, já, eiginmaður forseta bara. Nú hefur við til margra ára verið með forseta frú. Gæti hann ekki verið forseta frú? Það er alltaf feminist. Og er það ekki bara samræmi við að þú ert alltaf ráð herra í þeim umfættum? Ég held að það væri bara skallett. Þurfum við eitthvað nýtt orð? Það er ekki bara áfram. Samkvæmt skriflegu svari frá skrifstofu forseta Íslands hefur ekki verið tekin afstaða til þess hvaða orð verði notað. Sjálfur var Björn óviss þegar fréttastofa ræddi við hann helgina. Fyrsti, hvað, hérna, maki eða forsetis herra, ég veit ekki alveg hvaða orð er til fyrir þetta. En hvað segir gervigreindin? Hvað á að kalla karlkyns maka forseta Íslands? Svarið? Karlkyns maki forseta Íslands er kallaður herra forsetafrú. Ég held að gæti nú verið gott tilmi til þess núna, þessum tímamótum, til þess að bara festa eitthvað orðið sessi sem að getur gilt hvaða kyn sem er, konur, kvar og karla. Og það væri þá kannski maki, forseta maki. Samþjöppun á eignarhaldi fótboltaliða hefur breytt evrópskum fótboltasamkvæmta rannsók sem birt var í dag. Kallað er eftir því að reglur eignarhald verði hertar. Hópur rannsóknarblaðamanna á vegum EBU birti í dag niðurstöður umfangsmikillar rannsóknar sem snýrað fótbolta í Evrópu. Fjárfestingafélög sem oft eru í eigu auðkýfinga hafa sópað að sér fjölda liða. Framkemur að 43% evrópskra fótboltafélaga eru í eigu erlendra aðila eða félaga og mörg þeirra hafa keypt fjölda félaga víða heim. Skoðum aðeins eitt af þessum fyrirtækjum, City Football Group. Eignarhaldið þríþætt, tvö kínversk félög eiga 1%, bandarískt félag á 18% og svo eru 81% í eigu Abu Dhabi United Group. Og það Sheikh Mansour bin Zayed, varaforseti Sameinuðu arabísku furstadæmanna sem á það félag. Þekktasta liðið sem City Football Group á líklega Manchester City. Nýkrýndir Englandsmeistarar fjórða árið í röð. En félagið á 12 önnur fótboltalið víðsvegar heiminn, þar á meðal Girona á Spáni og Palermo á Ítalíu. UEFA itself has to reform the way that it works because it is under heavy influence of elite clubs and elite clubs are perhaps under influence then of their owners. That is that vicious circle. If your idea as a multi-club group is to feed one team or to subsidize another team, you could, for example, loan players to that team for no cost and the team can benefit by having players they couldn't otherwise afford. Hið spænska Girona náði ótrúlegum árangri á síðasta tímabili, endaði í þriðja sæti á eftir rísunum Real Madrid og Barcelona. Fyrir tveimur árum var Girona í fyrstu deild. Hinn 20 ára gamli framherji Savio, einn af líkil leikmönnunum, á láni frá franska liðinu ES Troyes, sem eins og Girona í eigu City Football Group. Búist við því að Savio verði leikmaður Manchester City næsta haust. So we know for instance that Manchester City became this year became the first football club in the world to essentially turn over £1 billion worth of business. So these are industrial assets that generate export earnings, tax contributions, create jobs. So you would imagine we want to protect those outcomes. I believe we're essentially as Europeans we've sold our Þessa dagana grunnskólum landsins litið einum af öðrum. Nemendur leggja skólabækurnar á hillun og hlaupa út í sumarið frelsinu fegnir. En áður en skólanum slitið hefðbundið skólastarf víða brotið upp. Í Hvassaleitisskóla íþróttahátíðin fastur liður á vorin. Og hér í dag spilaður skotbolti, hlaupin boðhlaup og dansað limbo. Það Íþróttadagur að vera með alls konar stöðvar.
Við köllum það strumpastríð en það heiti grifjubolti. Og hvað maður gera í strumpastríði? Maður er búið að skipta í lið og maður á vera á sikrum helmingnum og það er svona tvær dýnur og maður er reyna að skjóta mann og hann sem er í öðru lið, hann á reyna að skjóta hann sem er í hinu liðinni. Á meðan annar bekkur Atti Kappi í strumpastríði var sjöundi í skotbolta. Þórdís stóð á kantinum og hvatti félaga sína til að grípa. Svo ég komist inn á. Koma Kata, grípa! Grípa! Kata! Grípa! Komu strákar! Krakkar úr úlingadeildum Hátex og Austurbæjarskóla lögðu aftur á móti leið sína í Nauthólsvík. Þar var napurt en samt tækifæri til að njóta sólar glenna, sulla í sjónum, spila strandblakk og grilla pilsur. Bara sund og fría pilsur. En svo er bara skólaslit að finna þeim. Og hvað tekur þá við? Ó, bara útilegur og körbólti. Fótbolti útilegur. Og nú ætla Kristín Hermannsdóttir að segja okkur fréttir af veðri. Komið sæl, í dag hefur verið vetralegt veður hjá okkur, hvöss norðlæg átt og víða snjókoma eða slitta norðanvert landið en úrkomi lítið syðra og veðrinu hjá okkur stýrir þessi víðóttumikla lægð sem hér norðaustur af landinu en hæðir yfir Grænlandi og hér suðvestur í hafi og þróunin á þessu næsta sólarhringin er sú að þessi lægð hér hún færist heldur fjær okkur en önnur og ný myndast og henni að það verður áfram vindstrengur yfir landinu og úrkoma sérstaklega þó norðan til. Og á hitasviðinu má sjá að það kalt loft yfir landin okkar en mest frost fór í 2,5 stig á Hólum í Dýrafirði og eins var víða frost norðaustanlands í nótt en hitin í dag náði að fara upp í 10 stig á nokkrum stöðum suðaustanlands. Og til morguns þá gerist ekki ýkja mikið, við verðum áfram í tiltölulega svölu lofti. Og það eru viðvaranir í gildi núna frá bæði gular hér sunnan og vestanvert landið, ýmist vegna vinds eða hríðar og appisunu gular á norðan og austanverðu landinu. Og þessar viðvaranir þær eru smám saman að falla úr gildi hér vestanvert landið en á norðan og austanverðu landinu verða áfram viðvaranir lengst af á morgun og einnig að búist við að verði áfram viðvaranir á fimmtudaginn. Þannig að á morgun gert ráð fyrir því að það verði norðlæg átt hjá okkur, nokkuð hvöss austan og norðaustanvert landið með slittu eða snjókomu inn til landsins en rigningu eða slittu til úti við sjóin og hitinn svona frá frostmarki og upp í 5-6 stig en þurrara hér sunnan og vestanvert landið og heldur hlýra. Og svo seinnipartin á morgun gert ráð fyrir því að það verði heldur hægari vindur vestanvert landið og þá má búast við að verði einnig sólríkara. Og svo á fimmtudag gert ráð á annað kvöld áfram reikna með að verði viðvaranir sérstaklega þó norðan og norðvestanvert landið og fram eftir fimmtudegi búist við að verði talsverðu vindstrengur allt vestanvert landið. Þannig að fimmtudagurinn lítur svona út, nokkuð hvöss norðlæg átt vestan til á landinu en hægari austan til, áfram einhverja viðvaranir norðvestan til en úrkomu lítið hér sunnan og suðaustanvert landið en annars slitta eða rigning. Og svo á föstudag dregur verulega úr veðri og þá reikna með að hlýni lítið eitt hjá okkur. En skoðum þetta nánar eftir 10 fréttir, verði sæl. Og það var helst í þessum fréttatíma. Norðan bálið gengur enn yfir landi og það víða orðið vetralegt á norðan og austanverðu landinu. Samgöngur fóru úr skorðu vegna mikilla snjókomu og hríðaveðurs. Kalla þurfti til meindýraeyði á dögunum þegar kakkalakkar sáu skjótast ganga nýrnadeildar Landspítalans í Fossvegi. Spítalinn telur sig vera búin að farga þeim öllum. Forseta maki, forseta maður eða forseta frú skiptar skoðanir eru hvað eiginmaður nýkjörins forseta Íslands skal kallaður. Stórir fjárfestingasjóðir hafa breytt evrópskum fótbolta með því að kaupa upp fjölda liða samkvæmt nýrri rannsókn. Prófessor í íþróttafræði segir Evrópubúa hafa selt sál sína hæstbjóðanda. Þessum fréttatíma að ljúka og nú komið að leik Íslands gegn Austurríki á Laugardalsvelli og þessum er ekki Kastljós, svo nú að gera að hvetja stelpurnar okkar áfram. Nýjistu fréttir má alltaf finna rúf.is og næstu fréttatímar í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við sjáumst þá, verið sæl að sinni.